الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым ва къарагъан бизин ёлдашларыбыз, къызардашларыбыз. Бугюн 1 март айда, 2021 йыл. Барыбыз да Аллагь учун шу межитде ниет этдик турмагъа иътикаф этип, суннат. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Я Аллагь, шу мажлисни Аллагьу Таала бизге гележек яшавубузда да, ахырат, бу дюнья яшавубузда да баракатлы этсин, я Аллагь. Муну татывун, муну маънасын англап, бизин иманыбыз артагъан кюйде, бизин гьар бир якъда гючюбюз артагъан кюйде Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Сонг къарагъыз, къардашларым, бугюн 85-нчи асгьабаны хабары. Алгьамдулиллагь, Аз-Зубайр бин Аввам. Зубайр бин Аввам деген асгьабаны хабары. Гьали сиз барыгъыз да билесиз, Халид бин Валид гючлю адам болгъан, бек авушагъан адам болгъан. Эшитгенсиз барыгъыз да. О Халид бин Валид, оьзюгер Аллагь рази болгъур, геч бусурман болгъан. Кёп заман бусурманлар булан дав этип, артда уллу болгъанда бусурман болгъан. Алгьамдулиллагь. Тек гьали энни биз къарайыкъ жагьиллени арасында Халид бин Валид йимик гючлю уланлагъа. Бизин гьайран къояжакъ бу улан. Бу уланны тарбиялагъан анасы да. Бу аналардан кёп зат роль ойнай деп айта бу яшлагъа. Балам, авуртдуму? Не, къан алдымы деп. Шу асыл жибинни къаны чыкъгъан заманда да сыйпап, олай, булай деп турса, яш осал бола. Зубайрны анасы Сафия деп анасы болгъан, Абдулмутталипни къызы. Я, нечик тарбиялай болгъан, нечик къыйын ерлеге, къыйын ишлеге сала болгъан, къоркъунчлу ерлеге йибере болгъан. Шу улан къатсын, гючлю болсун деп. Результатын артда къарарсыз. Бизин олай гючлю уланлар да тюгюлбюз. Сагьат биз оьзюбюз гиччи вакъти, мен билемен дагъы, атабызгъа гелип гьар ким айта бола эди. Сагьат 2-лерде, 3-лерде яшланы къабурлагъа йиберип къойма яраймы деп. Биз къабурлагъа бара туруп, бири де къабурларда къоркъа деген затны билмей эдик. 2 болсун, 3 болсун. Шо адам бир затгъа уьйретмекден бола. Сонг Абдуллагь бин Аз-Зубайр, Зубайр бин Аввам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан бир отрывокланы эсгеремен. Бадру къазаватда бусурманлар аз болуп, капирлер кёп болгъан. Аллагьу Таала бусурманлагъа кёмекге кёкден малайиклени йиберген. О малайиклер атлар булан, о малайиклени башында сари чалмалары да булан. Шу капирлени уруп, башларын хынжаллар булан тюшюре болгъан. Шу малайиклер гесген башлагъа къараса, билине эди деп айта. Шу гюйюп ала эди деп айта. Шу гюйген башлардан биле эдик дей, шоланы малайиклер гесгенин дей. 3000 малайик Аллагьу Таала йиберген. Сюйсегиз, 5000 де йиберермен деген. Шонда Бадру эки ат болгъан дей. Эки атны бириси шу Зубайр бин Аввамда болгъан. Шу Зубайр бин Аввам оьзюню башына сари чалма да гийип, хынжалын да сувуруп чыкъгъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Кёкден тюшген малайиклени гёрме сюе бусагъыз суратын, муна шу Зубайр йимик эди барысы да», — деген. Сари чалмалары да булан, шулай атлы кюйде шугъар къайдасында тюшген эди деген. Гёрдюнг, нечик Аллагь учун муну ниети тазалыгъын. Гьатта бугъар, Зубайрге, гьавари Расулуллагь деп айта эди. Пайхаммарны лап ювукъ кёмекчиси деп айта болгъан. Биринчи хынжалны сувургъан адам деп айта ислам динде бу Зубайр, жагьил яш буса да. Маккада бусурманланы инжитип, къоркъутуп, бусурманлар группа-группа болуп Маккадан Гьабашагъа гёчеген заманда, яда Мадина, башгъа ерге гёче буса, уьч адам ачыкъдан янгыз гёчген деп айта. Янгыз. Шолардан бириси Зубайр бин Аввам, бириси Умар бин Хаттаб, Умар асгьаба, бириси Пайхаммарны агъасы Гьамза бин Абдул, Пайхаммарны агъасы. Уьч адам. Умар асгьаба айтгъан, оьзю гетеген заманда Каабагъа барып таваф этип, къычырыкъ ман шагьадатлар да салып, муна гьана мен де гете тураман деген. Ким мени гетме къоймай, мени ёлда инжитме сюеген адам бар буса, артыма тюшсюн деген. Анасын йылатма сюе буса деген. Яда тул къатын, къатынларын тул къойма сюеген адам, гелигиз деп айта эди. Шо кюйде къоччакъланы арасында, лап къоччакъланы арасындагъы шу къоччакъ деп айта Зубайр бин Аввам. Шу да шолай гетген. Бу оьмюрюн сорасагъыз муну, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, Пайхаммар нече йылдан гелген? 40 йылдан гелген. Бу улан тувгъан 15 йыл алда. Пайхаммардан 15 йыл, Пайхаммар гелгинче 15 йыл алда тувгъан. Алайса, янгы динни башында нече йыл бола бугъар? Нече йыл бола? Янгы 15, 16 йыл болагъан улан болгъан. 16, 17 йыл болагъан улан. Гёрген къыйынлыкъларына да къарагъыз, ахырда этген ишлерине де къарагъыз. Бу гьар еринден сизге эсгердим. В общем, англамагъа рагьат болсун деп. من هذا الفارس الذي شق بسيفه صفوف الناس, дей. Ким экен де бу къоччакъ улан деп айта, Маккадагъыланы ярып айланагъан деп айта, ярып любой ерге гирип гетеген. Ким саялы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам саялы. Бусурман адам оьзюню дини саялы, герти зат саялы, тюз зат саялы, нечакъы сюе бусанг, къоччакъ болма герек. Гиччи болсун, уллу болсун. Амма биревге зулму эте бусанг, биревню инжите бусанг, биревню мысгъыллай бусанг, о вакъти къоркъма тарыкъсан. Ондан къоркъ. من هذا الكمي الذي بعثه الفاروق مددا للمسلمين في مصر؟ Кимдир деп айта шо улан, оьзюню сайлагъан, бусурманлагъа кёмек тарыкъ болгъан заманда Египетде 1000 адамны орнундан йиберемен деп йиберген улан кимдир деп айта? Зубайр бин Аввам дей, шу жагьил яш. 1000 адамны орнун тута сагъа шу деп йиберген дей кёмекге. О кюйде биз бирдагъы адамны айтгъан эдик, Къаъкъаъ бин Амр. Олай арапларда шолай адамны гючюн санай болгъан, этеген результатларына яшавда адамланы санавуна гёре. Гьали билебиз биз, машинлени гючюн, лошадиный силасы мунчагъа дей тюгюлмю? Шону йимик арапларда адамланы санавун айта болгъан. Шу да 1000 адамны орнун тутагъан кюйде улан эди деп айта. Гьатта шолардан да нече мингден де яхшы эдир деп айта. Тарихде шолай жагьил уланланы арасында, тарих деп айта бу история, билмейдир деп айта шолай къоччакъ, оьзюню къурбан этеген, оьзюню мурадына бек етме къарайгъан уланны деп айта. Ва оьзю йимик баракатлы уланны билмейдир шу Зубайр бин Аввам йимик деп айта, яшланы арасында. Бу Зубайр бин Аввам Къурайш, Маккадагъы Къурайш тухумну арасында да бир абурлу тайпадан, абурлу семьядан геле. Ону тухумлугъу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тухумлугъу булан байлавлу геледи, бешинчи уллатасында деп айта. Къусай бин Килаб. Пайхаммарны бешинчи уллатасы да, муну бешинчи уллатасы да бир адам бар. Англашылды алайса нечик тухумдан гелегени, Пайхаммарны тухумундан. وكانت أمه صفية بنت عبد المطلب, муну анасы Пайхаммарны эгечиси болгъан, Абдулмутталибни къызы. Абдулмутталиб Пайхаммарны уллатасы. وكانت عمته, муну бирдагъы эгечиси болгъан Пайхаммарны къатыны Хадижат радияллагьу ангьа, о да эгечиси болгъан. Лап да сыйлы Расулуллагьны къатынларындан деп айта. إلا أنه, деп айта. Шу Зубайр 15 йыл алда пайхаммаргъа, пайхаммарлыкъ гелгинче тувду, тек аз заманда къалмай, бу улан етим къалды деп айта. Ата болмагъан муну тарбиялагъан, ана болгъан. О саялы аналардан деп айтдым башында. Кёп зат болагъаны. فقد قتل أبوه, атасы оьлген эди давларда, бир давда деп айта. Ондан алдын муну атасыны уллу атасы да оьлген йимик дей. تولت أمه صفية بنت عبد المطلب, шу анасы Сафият шу Зубайрны тарбиялады деп айта. Тарбиялады деген зат, оьсдюрдю, сакълады, къарады. Сиз муну анасын ким экенин айтайым сизге, азына билмек учун, нечик къатын болгъан анасы. Агьзаб деген къазаватны эсгерген эдик алда. Бусурманлагъа Маккадан 10 минглер булан гьар ерден жыйылып, Мадинадагъы бусурманланы окружениеге алып, арагъа алып, бусурманлар бек шонда гьалак болуп, тартынгъан эди, къоркъгъан эди. Дёрт де янына окоплар да къазып, терен окоплар да къазып. Оьзю Мадинада яшайгъан бусурманлар булан дыгъары болгъан, договору болгъан жугьутлар да башына онгай болгъан заманда олар да сатып бусурманланы. Гьасили, къырдан да бар душманлар, ичинден де болуп къалды душманлар. Не, шолай бек къыйын гьалгъа тюшген эди. Шонда бусурманлар бир асгьабаны билей баву, абзары болгъан уллу. Шонда оьзлени къатынларын гийирип, дагъы бариси де давгъа чыгъып алгъан болгъан. Бир де эргиши къалмагъан къатынланы арасында. О моментни о жугьутлар къоллап, гьали биз буланы къатынларын этербиз этеген затны. Булар онда бусурманлар, Маккадан гелген капирлер булан ябушсун, къатынларын этербиз этеген затны деп, жугьутлар оьзлерден бир башлап арасында бирисин йиберген. Бар гьали, сен гир гьали шонда деп йиберген. Гирген заманда шо къатынланы янына шу Зубайрны анасы бир билей, бола чы бир салынгъан агъач тирев этип. Ону гиргенин гёрюп жугьутну, шо агъачны алып, нечакъы боламыса башына уруп, жугьутну къагъландыргъан. Къагъландырып къоюп къоймагъан. Шо ерде хынжалын алып, шо жугьутну башын гесген. Башын гесип, бу этген иттиликге къара. Алып, ону башын къыргъа ташлагъан. Ону ташлагъан жугьутлар гёрюп, огьо-гьо, Мугьаммад къатынланы янгыз къоймагъан экен, къоччакъ эргишилер де бар гёре ону ичинде деп, дагъы гирмей къалгъан. Муна шолай тартынмайгъан, къачмайгъан, къоркъмайгъан анасы да болгъан. Гьали къарайгъыз. فنشأته على الخشونة والبأس дей. Анасы дей шуну къыйынлыкъгъа, тарчыкъ яшавгъа уьйретди деп айта. فلقد كانت أمه امرأة حازمة صارمة дей. Анасы оьзю де бир къайырлы, къатты къатын эди, осал затны билмейген. Кёп эргишилерден къолай. فجعلت تقذف به في كل مخافة. Нече къоркъунчлу ер бармыса, бар деп йибере эди. وتقحمه في كل خطر. Опасный ер бола бир, йибере эди деп айта яшын. فإذا أحجم أو تردد أو قصر дей. Эгер уланы, я къоркъаман, онда къарангы эди, онда итлер бар эди, олай-булай деп бир зат этсе, осал болса, не эте эди анасы? ضربته ضربة مبرحا дей. Яхшы кюйде, авурттурагъан кюйде ура эди деп айта. Не затдыр къоркъув деп. Болгъан зат ёкъ чу сагъа бакъ. Анасы ону олай бек оьлеген ерге де йибермей эдир ону. Ну, шу къоркъагъанын тайдыра эди уруп. حتى إن عمه نوفل بن خويلد, анасы, баягъы эркъар дядькасы болгъан муну агъасы. О айта болгъан бу анасына, Сафиягъа: «Я, ярайгъан зат тюгюл сен яшынга этеген зат. Гишини оьгей яшы буса, гишини яшы буса, англайман. Яшына шулай, шу гьал саламы?» — деп ачувлана эди. «Шу кюйде яшына урамы?» — деп айта эди. «والله إنك لتضربينه ضربا مبغضة», — дей. «Я, сен баланга урасан, бир ачувунг бар адам йимик урасан», — деп, баягъы анасыны эркъардашы анасына айып эте болгъан. فكانت ترتجز قائلة, дей. Бир оьзюгер бир гьалда гелип анасы айта эди: «من قال أبغضته فقد كذب». Ким айта буса, мен яшымны сюймеймен, ачувум чыгъа яшыма деп, ялгъан айта шо адам, дей болгъан. «وإنما أضربه لكي يلب». Мен уланыма ураман, шу уланым къатсын деп айтып, дей. Гючлю болсун деп. ويهزم الجيش ويأتي بالسلب. Аскерлени тозуп, аскерден гелеген бола чы добычасы, шону да алып гелгенни сюемен, шолай улан болгъанны сюемен деп айта болгъан. Булай динибизде де айта: «من قتل قتيلا فله سلبه», – дей. Ким, булай къазаватда болгъан, ким кимни оьлтюрсе, шону тюеси бармы, хынжалы бармы, бар затын алмагъа шолай ихтияр бола болгъан. فلقد أسلم في اليوم الثاني لإسلام الصديق رضي الله عنه. Яни бу башлап бусурман болгъанланы арасына гире. Гьатта экинчи бусурман болгъан адам деп эсгере. Бирлерин эсгере Али асгьаба радияллагьу ангьу болгъан деп. Шу башлапдагъыланы арасына гире. Оьзюгер 15 йыл болагъан вакътисинде иман шагьадат гелтирип бусурман болду. ولقد لقي الفتى الباسل من أذى قريش. Шу улан, къоччакъ улан, о Къурайшдан бек къыйынлыкълар гёрдю дей. Баягъы агъасы бар эди чи, анасына айтагъан: «Я, нечик урасан, неге къыйнайсан?» – деген агъасы. Бары да халкъдан бек о къыйнады бу оьзюню къызардашыны уланы бусурман болгъан заманда. Гёрдюнг, дин алышдыргъан заманда нечик зат этип къоя булар. حتى إنه كان يلف عليه الحصير. Шу хали бола чы, халини шо яшгъа чырмап, 15-16 йыл болгъан яшгъа. ويوقد في أطرافها النار. Эки де башына от ягъа эди деп айта, ортасында яш. فتشتغل في بطء وتبعث الحرارة في جسده. Шу хали астара яллай туруп, къаркъарасы янывгъа бишеген бола эди деп айта. وتنفث الدخان في عينيه وأذنيه وخياشيمه дей. Танавуна, гёзлерине, къулакъларына, танаву шу тютюн гелеген болгъунча ичинден шу кюйде къоя эди деп айта. حتى يوشك أن يموت, шу тыгъылып, бугъулуп, тютюнге оьлмеге аз къалгъан заманда тайдыра эди деп айта. Неге? Сиз билесиз, Билал асгьаба радияллагьу ангьуну исси ерлеге салып, ташлар салып, Мугьаммадгъа инанма, Аллагьгъа инанма деп, нечик къыйнай эди? Агьадун агьад дей эди. Шону йимик шуну да агъасы къыйнай болгъан. Шу динден тайсын деп. Олар таймайман, أشهد أن لا إله إلا الله деп, وأشهد أن محمدا رسول الله деп тура болгъан шу улан. قال له: عد إلى دينك. فيقول: لا أكفر أبدا. Мен бир заманда да капирлик этмеймен деп, шолай къатгъан шо 15-16 йыл болгъан. Ахырда умут уьзюп агъасы, яни оьлтюрмеге де кюй ёкъ, умут уьзюп къойгъан деп айта шуну бусурман кюйде. ولما هاجر المسلمون الأولون, биринчи бусурманлар Маккадагъы оьзлени инжитеген капирлерден арыгъан заманда, къавшалгъанда, талгъанда, Аллагьдан да, пайхаммардан да изну болгъан заманда Макканы къоюп гетмеге, гьали бу ерден англаймысыз, затны англайсыз. Нечакъы инжитсе де, Маккадан къачмагъа ихтияр болмагъан бусурманлагъа бир башгъа. Биревню де къачма ихтияры болмагъан. Оьзю бусурман туснакъда. Гёремисиз, Аллагьны туснагъы нечик затдыр. Бусурманланы эркине къойсанг да къачмай. Герти бусурман Аллагьны сюймеклигинде. Аллагьдан изну гелген заманда шо Зубайр Гьабашагъа. Гьабашаны пачасы бусурман да болмагъан о адам. Бек адилли пача, яхшы адам деп яйылгъан болгъан халкъны арасында. Оьзюню янына гелип бирев кёмек талап этсе, оьзюню янына юртуна сайлап гелсе пачалыгъына, багь, мени пачалыгъыма гелген адамгъа мен нечик абур этмеймен, нечик якъламайман, нечик шону сакъламайман деп, шолай барып, гьали нечик бола, Францияларда, Германияларда нечик деп, оьзлени обеспечениясын алып къоя. Шолай ала болгъан. Амма гьали буса бир юртдан бир юртгъа бир адам барса, ону къувалайбыз, ону булай этебиз, булай этебиз деп, не гьал бар бусурманланы башында. Дагъы шо пачаны янында бек парахат бусурманлар оьзлени динин юрютюп болгъан. Динин юрютме къоя болгъан. Ва бирев де булагъа тиймеге къойма да къоймай болгъан. وفيما هم كذلك, шолар шо аралыкъда янгы динин алып юрютюп турагъан заманда, оьзлер шо баргъан пачалыкъдагъы пача булан давгъа чыгъа бир башгъа тайпа адамлар. Шонда айта, биз бек къыйналдыкъ, дей. Бир затгъа да шолай бек пашман болмагъанбыздыр, дей. Шонда пашман болгъанда йимик. эсибизге гелди дей. Гьали шу пачаны оьтюп, о бириси дав этегенлер бу пачалыкъны алып къойса, гьали биз къайда барарбыз къайтарып, динибизни юрютмек учун? Маккагъа да барып болмай, дагъы ерде бусурман шагьар да ёкъ. Булар бек къыйналып, пашман болуп турдукъ дей. Шонда олар бир уллу оьзен бар эди, генг гелеген. Шонда гелген шолар, шо ерде токътагъан оланы халкъы дав этмеге о пачаны халкъы булан деп. Шонда Умму Салама айта: «Фа валлагьи, — дей, — шо пашман болгъанын айта оьзлени. Айтдыкъ, — дей, — бусурманлагъа: я, бизин арабыздан ёкъму экен барып заранее шо хабарны билип гелмеге? Бу пачалыкъ оьтеми экен, о капирлер оьтеми экен, шоланы янына бир гёз къаратмагъа, оьзлени адамларындан бир адамны заранее билдирме сюе хабарны. Эгер олар геле буса, онгайын гёрмеге ондагъы бусурманлар». Шонда Зубайр айтды: «Мен бараман», — деп айтды. Шо терен, узакъ, нечик айтайым, кёл дейим, не дейим огъар, шондан шо юзюп чыгъып, аръякъгъа багъып барып, шо улан яп-янгыз гелди деп айта. Лап жагьил улан эди шо асгьабаланы арасында. Къайтып гелеген заманда: «Ала абширу, сиз сююнюгюз, Нажаши, бу пачалыкъны башчысы ва асгери оьтдю о бирисилени», — деп. «Фа валлагьи, — дей о заман Умму Салама айта, — ма алимтуна, сиз билмессиз, — деп айта, — биз нечик шондагъы бусурманлар сююнюп, шонда шат болгъан кююбюз», — деп айта. Гьали мундан не зат англашыла? Эки капир ябуша буса да, бириси яхшы буса, адилли буса, яхшы буса, шо саялы сююнмеге де ярай экен. Гьали биз эшитебиз: «Ва, о капирчи, о капир пача саялы неге бусурманлар юреги авруй?» — деп. Я, о капир болгъан булан, ондан эсе дагъы да бек яман капир бар. Зулму этеген, оьлтюреген. Биз сююнебиз, шондан эсе шу къолай деп. Муна шолай бусурманлар сююнмеге ярайгъанны англата, шунда да асгьабалар сююне тура. ولما عاد الزبير إلى مكة من الحبشة. Сонг булар Гьабашада тура туруп бир гесек заман, бусурманлар къайтарып Маккагъа баргъан бирлери. Эшитип, булагъа ялгъан хабар геле, Маккадагъы халкъ бусурман болгъан деп хабар геле булагъа. Ва, не яхшыдыр деп, къайтарып онда бара, шолар баргъанланы арасында бу да болгъан. Оказывается, болмагъан шол яман кюйюнде. Бугъар хабар геле ала Маккагъа баргъан заманда. Мугьаммадны тутуп капирлер алып гетген, оьлтюрме сююп деп хабар геле. فجرد الفتى, шонда шу жагьил улан хынжалын сувурду деп айта. وجعل يشق به, адамланы арасына гирип гетди деп айта. Гьатта Макканы лап шагьарына, терен ер, адамлар бар ерине. Гьатта барып Пайхаммарны излеп тапмай туруп ялы болмай деп айта. Оьлтюрме алып гетди деген хабарны эшитгенде. Пайхаммар гёчме ихтияр берсе де, оьзюгер ихтияр болмагъан болгъан Аллагьны янындан гёчмеге Маккадан. Аллагь лап ахырынчылай, билесиз, Пайхаммар да, Абубакар да гетген. Шонда барып Пайхаммарны тапгъан ахыры. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «ما لك يا زبير؟ Не иш бар? Бир къавунуп гелгенсен, хынжалынгны да сувуруп», — деген. «Я, магъа хабар гелди, сени оьлтюрме алып гетген деп айтып», — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну айланмакълыгъындан къоркъмай, капирлени арасында бугъар, оьзюгер де дуа этди, муну хынжалына дуа этди деп айта. Шундан англашылды, биринчи капирлеге къаршы хынжалны гётерип айлангъан адам шу Зубайр деп айта. Булай таш булан ургъан адам деп эсгерилген башгъа асгьаба бар, Саад бин Аби Ваккъас деп. Биринчи окъ булан ургъан, таш булан ургъан уже. А бу гётерген, сувургъан. Сонг ахырда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа изни болгъанда да Маккадан Мадинагъа гёчмеге, шонда бусурманлар жамаат, жамаат болуп, ёлда капирлер артындан гелип инжитмесин деп, бирче-бирче болуп гете болгъан. И болгъан чагъы яшыртгъын гете болгъан гече, артындан адам тюшмесин, билмесин. Шоланы арасында мен башында айтгъандай хабарны шу ерде эсгерген эдим. Уьч адам Каабадан таваф этип, ва шолагъа принципге де барып, бизге бир зат этме сюеген адам бар буса, къачмайбыз, яшынмайбыз, муна ёлгъа чыгъабыз, гелигиз деп гетеген уланланы арасында шу бириси болгъан. Умар бин Хаттаб, Гьамза бин Абдулмутталиб ва Зубайр бин Аввам. Гьали гелейик, башда хабарлагъан эдим шу сари чалманы гьакъында. Бадру къазаватда бусурманланы санаву аз болуп, капирлер кёп болуп, Аллагьу Таала малайиклер йиберген къазаватда бусурманланы экине эки аты болгъан деп айта. Нечик осал болгъан аскерни гючю. Шоланы бирисин берген болгъан атны шу Зубайргъа. Шунча асгьабаны арасындан сайлап. Шу атгъа да минме де минип, ولافا على رأسه, шонда башына чырмагъан сари чалманы. Гьали таксилер неге сари бола? Неге тюгюл эсе, гёзюне илине сари зат адамны бек. Давда бар халкъны гёзюне илинейим, ябушма сюеген адам магъа багъып гелсин деп, шону чырмагъан башына. ولما أمده الله نبيه صلى الله عليه وسلم بالملائكة, Аллагьу Таала шонда бусурманлагъа, пайхаммаргъа кёмек этген заманда малайиклер де йиберип, шо малайиклени де чалмалары да шу Зубайр бин Аввам йимик сари эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонда айтды: إن الملائكة, кёкден тюшген малайиклер, نزلت على سيم الزبير, Зубайрни суратына тюшген эди. Шо оьзю булан ябушма гелгенлени арасында бириси болгъан оьзюню шо къалиге чырмап от ягъагъан агъасы Навфал бин Хувайлид. Шо оьзюню агъасын да оьлтюрген деп айта шо къазаватда. Гезиги гелген оьзюню де. Гьали гелейик, онда этген дагъы да кёп игит ишлерин эсгермей, бириси къазаватгъа. Угьуд къазават. Угьуд къазаватда бусурманлар, нечик айтайым, капирлер оьтген, дагъы давда оьтген. Бусурманлар шо давда оьтюлген. Шонда Зубайр пайхаммаргъа сёз берген. Мен оьлмеге шунда сёз беремен сагъа, я Расулаллагь, деген, айрыча. فلما اشتد الكرب على المسلمين, капирлер бусурманланы арагъа алып, бек къыйын болгъан заманда, бусурманлар гьар ким оьзюню къайгъысына тюшген заманда, атасын да унута, къардашын да, пайхаммарны, гьариси гьар якъгъа, оьзюне зат гёрюнмейген, къачагъан болгъан заманда, пайхаммар алайгьиссалату вассалам къараса, капирлени арасында, капирлени арасында бир атлы болгъан, гючлю, бусурманлагъа бир гьал салып тура болгъан. Яни капирлени арасында да бола чы да, къоччакъ адамлар болгъан. Къарай, пайхаммар гёре, бир атлы бар, бусурманланы къырып тура шу ерде. О заман فالتفت إلى الزبير, пайхаммар шу Зубайргъа къарады деп айта. إليه يا زبير деп къычырды. Зубайр, бар сен шу улан, шу адамны сен токътат деп айтды. Экине эки ат бар. Бириси бу. فما كادت كلمة الرسول صلى الله عليه وسلم, шуну къулакъларына пайхаммарны сёзю етишгендокъ, арслан къаплан йимик шу адамны уьстюне чапды деп айта. ووثب عليه، ووثب عليه وهو على جواده. Шону къырыйына барып, атындан барып, къырыйына баргъандокъ, атылып шо адамны тутуп, ону да булан бирче ерге йыгъылды деп айта. Шо тебере шо адамны йыгъып, йыкъгъанда шо еринде оьлтюрме де оьлтюрдю дей. Шонча адамны къырып гелеген адамны. ففداه الرسول, шо заман Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: بأبيه وأمي, атам да, анам да къурбан болсун сенден, Зубайр, деп айтды. Пайхаммар бу сёзню айтмагъа бу улангъа къайда барагъан зат? Гьали гелейик уьчюнчю къазаватгъа, Гьунайн къазаватда. Капирлер, бусурманлар шолай къыйынлыкъ гелип, гёзюне зат гёрюнмей деп айта бусурманлар. 12 минг аскери болгъан бусурманлар. Нечакъы кёп санаву болса да, булагъа болгъан засада бар чы. Нечик айта бу засадагъа онгуча. Шолай бир ойлашмагъан зат болуп къалды. Эки тавну арасы булан барагъанда, тавланы уьстюнден таба капирлер окълар булан атышма башлайды. Окълар бир де башгъа тюгюл, янгур йимик геле эди адамлагъа. Атын артгъа багъып бурмагъа чоласы ёкъ эди бусурманланы къачагъында. Уруп ябушуп да болмай, окъдан къайтмакъ кюй. Шу бир денгизге барып урунуп токътап алса тюгюл, бусурманлар токътатып болмай эди деп айта. 12 минг адамны арасында 100 адам къалгъан эди пайхаммарны янында. О 100 адам да башында къалмагъан. Ахырда жыйылгъанда пайхаммарны янында 100 адам къалгъан. Уьч-дёрт адам къалгъан болгъан къырыйында. О заман гьатта бусурманланы арасында бир-бир иманы осал адамлар айта болгъан: «Муна гьана охулду Мугьамматгъа», — дей болгъан. Муна гьана ачылды Мугьаммадны бар ялгъаны, битди ислам дин дей болгъан. Бусурманлар битди бугюнден сонг дей болгъан. Пайхаммар къычыра болгъан: «Ана Мугьаммад, ана Расулуллагь, мен Аллагьны элчиси, ялгъан тюгюл», — деп къычыра болгъан. Шонда бир нече бусурманлар жыйылгъан деп айта къырыйына. Шонда 100 адам болгъан къырыйына жыйылгъан, лап ахырда жыйылгъан заманда. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьатта шонда да, шо давда, Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад. Бир давдан бир давгъа чыгъып болду. Гьасили, гьатта капирлер шу Зубайрге ант этеген болду дей, оьзлени башчыларына. Я, шу Мугьаммадны аскеринде бир адам бар деп айтды дей, бир, нечик айтайым, о ялын йимик. Я, шу ким экен, не зат экен шу деп, оьзлени башчыларына ант этеген болду дей. Ант этей деп айта. Агьлифу биллат вал Узза, ханчар булан ант этемен, шу адам ахыры шу бизге шунда гирип гележек, шу айланагъан кюйюнде деп айта эди олар. Шо улан ким эди деп айтсанг дей, капирлер оьзлени арасында эсгерген, шо да Зубайр эди деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо арада шо биринчи адам болду деп айта, капирлени Пайхаммардан айырып, Пайхаммарны шо ерде къутгъаргъан деп айта. Озокъда, Аллагь оьлюмден къутгъарма себеп болгъан адам шо ерде шо Зубайр эди деп айта. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали Зубайр радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, ахырда этген ишлери. Зубайр бин Аввам бир де осал болмады. Пайхаммар дюньядан гетгенде, шу гючлю къазават этеген кюйде, бары да къазаватларда Абубакар асгьаба булан, Умар асгьаба булан айрылмай къазаватларда турду деп айта Аллагь учун. Гьатта муну санларында, къаркъарасында, не ачылгъан, гёрюнеген еринде, не яшыртгъын еринде яра тиймеген, яра салынмагъан ери де ёкъ эди деп айта. Мысыр шагьарда, Мысыр, Египетни бусурманлар алагъан заманда, шонда Амру бин Ас деген башчысы болгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу 3500 адам булан баргъан шонда давгъа. Амру бин Ас кёмек талап этген Умар асгьабадан, Мадинадан кёмек, бусурманлар аз биз, о Египетни алмакъ учун. Бизге дагъы да кёмек бер деген заманда, Умар асгьаба радияллагьу ангьу шонда дагъы артыкъ адам тапмай деп айта, шо кёмекге йибермеге Зубайр бин Аввамдан эсе деп айта. Факъала лагьу Умар, Умар айтды Зубайрны чакъырып: «Мысыр шагьарны башчылыгъын сен юрютме сюемисен, оьтме де оьтюп шоланы, башчысы сен болма сюемисен?» — дегенде, «Магъа башчылыкъ тарыкъ тюгюл», — деп айтды дей. «Мен шонда барайым, бусурманланы аскерине къошулуп, эгер дав эте буса, шолагъа мен кёмекчи болурман. Оьтген буса, шоланы арасында кёмекчиси болурман», — деген. Шонда Умар асгьаба радияллагьу ангьу 4000 адамны онгарды деп айта. Башына дёрт адамны да салып. Зубайр бин Аввам, Микъдад бин Асвад, Убада бин Самит ва Маслама деп. 4000 адам, и бирдагъы дёрт адам. Ондагъы Амру бин Асгъа айтды, Египетдеги адамгъа, башчысына, бусурманланы аскерине: «Мен сагъа 4000 адам йибердим. Ала кулли алфин мингьум, шолардан гьар 1000 адамгъа ражулун фи макъами алфин, бир адам болур», — деп айтды дей. 1000 адамгъа къаршы деп айтды. Бусурманланы шончакъы да кёп санавуна къарамай, бир адамны 1000 адамгъа урушдуруп йиберип къоя эди. Зубайр мунда гелген заманда, оланы Египетге баргъан заманда, бусурманлар шо Бабилон деген Египетни тахт шагьары болгъан, шону арагъа алып турагъан вакътиси болгъан. Бу баргъан 4000 адамдан дёрт башчысы да. Ондагъы 3500 адамгъа къошулду. Нече болду? 5000, 6000, 7500 адамгъа къошулду бирдагъы шо адамлар. 7500 адам Египетде дав эте. Оланы крепостларын арагъа алгъан. Гьасили, бу Зубайр бин Аввам оланы къаласыны дёрт де янына айлана. Оьзюню адамларын да тизген. «إن في الحصن طاعونا», — деген. Я, шо къаланы ичине гирмеге къоркъунч бар деген. Гьали коронавирус деп айтагъанда йимик, тагъун деп бир яйылгъан аврув бар деген. Гьали онда биз нечик гирейик деген. Гирсек, бусурманлагъа да шо аврув гележек деген. О заман Зубайр айтгъан: «Биз гелгенбиз, — деген, — чанчмагъа, — деген, — ябушмагъа, — деген. — Аврув гелсе, аврувну да гёрмеге, — деген. — Биз оьлюмге гелгенбиз Аллагь учун», — деген. ولما أبطأ الفتح, шо кюйде бусурманлар дав эте туруп, оьтюп болмай, шо Египетдеги халкъны бираз инжинип, созулуп турагъан заманда, бусурманлар талып, бираз ялкъма урунуп турагъан заманда, шонда Зубайр айтды: «إني أهب نفسي لله», — деди. Пайхаммаргъа нечик айтгъан эди: «Мен оьлюмге беремен», — деп. «Мен бугюн напсымны Аллагьгъа бердим», — деген. «Оьлмеге де разимен». «وأرجو, мен умут этемен, — деген, — Аллагь шу мени къабул этсе, бугюн бусурманлар оьтежек деп де умут этемен», — деген. Шонда Зубайр оьзюгер бир батгъыч онгара, мекенли. وأسنده, шо крепостну къаласына шо батгъычны да салып, артындагъы адамлагъа айта: «Мен шонда гиремен», — деп айта. «Мен шонда гиргенде «Аллагьу акбар» деген тавушну эшитсегиз, барыгъыз да батгъычларыгъызны салып, сиз де минерсиз», — деген. وما هو إلا قليل, шо батгъычдан таба Зубайр минип, шо бийик чырдан адамланы уьстюне кёкден бир кёк кёкюреп урунагъанда йимик, хынжалын сувуруп, гьали эшитгенсиз, имам Шамил нечик атылгъан къаладан. Шо кюйде атылып Зубайр тюшдю деп айта янгыз. Шонда тюшмеклиги булан «Аллагьу акбар» деп къычырды деп айта. Яп-янгыз. Муну тавушун эшитген заманда арты булан, ва, тюшме ярай гёшей, онда тюшюп бола гёшей аръягъына деген зат булан, бусурманлар дагъы да асгер, олар да минип башлай деп айта тюшмеге. Шонда бары да бусурманлар кёкден шу окъар тюшегенде йимик капирлени уьстюне атылып тюшме башлайды. Олар ондан умут этмей эди. Ондан бирев атылып геле алып болар деп бар чы бусурманлар. Яни бийик ерден ким атылып тюше деп умут этмей эди. Оланы юреклерине къоркъув гелди. Нечик адамлар болма тарыкъ, олай бийик ерден атылып тюшюп турмагъа деп. Шонда бары да бусурманлар «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп къычырагъан тавушдан да къоркъду дей, онда капирлер дей. Шонда Зубайр ва оьзюню ёлдашлары да, оьзю булан бирче мингенлери, шо барып шо къапуну ачып, шондан бары да къалгъан бусурманлар да гирип, فهزموه شر هزيمة, шо Египетни тозуп, бусурманлар оьзлени къолуна алды деп айта. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Шолай бусурманлар болгъанына, иншааллагь, дагъы да биз муна шулай хабарлардан гёре туруп, эшите туруп, англай туруп, шулай тарбиялардан дарс алып бажарсакъ, яшавда юрютюп, иншааллагь, дагъы да болажакъ, Аллагь буюрса. Гьали оьзюгюз гёрюп турасыз, арт вакъти, гьали шу Эртугрулну киносу чыкъды, Османский дей, о дей, бу дей. Шоланы киноларына къарай туруп, къоччакъ уланланы, гиччи яшларыбыз эли хынжаллар тутуп, мени Османны янына алып бар дей, мени Эртугрулну янына алып бар дей. Мени анам, масала, якъгъан, 4 йыл бола, 5 йыл болгъан яшлар. Даим булагъа автомат, автомат деп тура, хынжал деп тура булагъа. Буланы яман этесен деп, муна бугюн де къабына тура эди. Бугюн де яшларыма айтдым, оьрге чыкъгъанда ойнарсыз, мунда дагъы автоматны айтмагъыз, анам бар эди дедим. Автомат болса да ярай, бар зат болса да ярай, ону тюз къолламагъа уьйретме тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Юзме де уьйренигиз, атгъа да минме уьйренигиз», — деген. Я, уьчюн де уьйренме тарыкъ. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыбызгъа да шу хабарлардан дарс англап, Аллагь рази болсун бу сыйлы болгъан асгьабаларыбызгъа, оланы ёлун тутмагъа бизге Аллагь насип этсин. والحمد لله رب العالمين.